kuj yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj ntxim hlub kawg thiab. Kuv yuav coj nej thiab kuv peb sawv daws mus noog los yog mus nrog nws tham thiab seb nws ho yog xeem Hmoob dab tsi na. Nyob zoo no. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj pov pob no? Nyob hauv nroog no xwb os. Lub zos hu li cas? Nyob Mab Nqais os. Mab Nqais los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Lis os. Npe hu li cas? Nkauj Hua Mim. Nkauj Hua Mim no los? Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17. Puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm lawm. Kawm tag los? Tsis yog, tab sis tawm los pab niam txiv ua liaj ua teb. Tawm lawm yom? Tawm tau tsawg xyoo no lawm? Nyuam qhuav ib xyoo no xwb. Twb tuaj pov pob ntawm no tau tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj tau ob hnub no xwb. Tuaj nag hmo thiab hnub no yom? Nrhiav puas tau ib tug hlub thiab? Tsis tau. Yog tsis tau no puas kam tij laug pab uas nrhiav ib tug hlub rau koj? Laib mas. Muaj ib co tij laug lawv hais tias kom pab nrhiav ib co hluas nkauj rau lawv thiab no ces yog li ntawd kuv thiaj li tuaj thaij nej cov ntxhais pov pob no sawv daws thiab. Koj ho qhia koj tus Facebook thiab tus leb xov tooj rau hauv no yom? Facebook yog Nkauj Hua Mim Lis no. Leb xov tooj ne? 91033132. Ua tsaug ntau na. Vam thiab cia siab tias yuav nrhiav tau tus hlub na los. Ua tsaug thiab os. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo os. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab os. Npe hu li cas? Hu Nkauj Sib no. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo lawm. Puas tseem kawm ntawv thiab os? Tseem kawm kawg. Kawm hoob dab tsi los yog mos dab tsi? Kawm mos plaub os. Nyob qhov twg tuaj pov pob ntawm no? Nyob hauv no thiab. Lub zos hu li cas? Thoob Hais os. Nkauj Hmoob Thoob Hais yom. Tuaj pov pob tau tsawg hnub lawm? Tuaj laib peb hnub no. Peb hnub lawm puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau es. Yog li puas kam tij laug pab nrhiav ib tug hlub rau koj? Yog kam no tij laug xav thov koj tus leb xov tooj thiab tus Facebook rau no koj puas kam qhia rau? Kam kawg mas. Tus leb xov tooj es 74164827 os. Facebook ne? Hu Nkauj Sib Tsab no. Tso daim duab zoo li cas? Daim duab ntawm ho nyuag Hmoob os. Pom txij li cas? Pom tag nrho los pom ib yam? Pom txij duav pais. Pom txij duav pais yom. Yog muaj cov tij laug lawv ho txaus siab ho ej koj los yog hu rau koj ne koj puas kam teb los yog puas kam txais lawv thiab? Kam kawg mas. Feem ntau yog cov tij laug nyob rau sab ub lawv xav nrhiav poj niam yuav no ces lawv kom kuv tuaj thaij li tuaj nrhiav cov ntxhais rau lawv thiab no na ces kuv thiaj tuaj thaij yom. Yog li ntawd zoo siab hnub no kuv kuj tau ntsib los yog tau pom koj na los. Zoo siab ib yam thiab. Xyoo tshiab 2025 no los txog lawm ces kom koj tsuas muaj nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav na los. Ua li os. Ua tsaug na los. Ua tsaug. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj. Npe hu li cas? Paj Xyooj. Nyob qhov twg tuaj pov pob no? Nyob Nab Huaj. Nyob qhov twg? Nab Huaj. Nab Huaj yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 20. Puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm lawm. Kawm tag los? Tuaj pov pob no tau tsawg hnub lawm? Ob hnub. Puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau thiab. Yog tsis tau no puas kam qhia koj tus Facebook los yog tus lej xov tooj hauv no, ho muaj cov tij laug lawv ho xav yuav poj niam thiab no lawv mam li nrhiav koj yom, koj puas kam? Qhia seb. 9848849002, tus fev ces Paj Xyooj Lauj. Hnav ces khaub ncaws zoo li cas? Khaub ncaws xim liab. Sau ntawv Hmoob tes tes los yog tsis tes? Tes, sau phij ces maim cuv saum ces mas phij ej cej, ces tus ntxij ces ob tug. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo tus muam. Ua koj siab kawg yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 twb txog 18 os. Koj puas tseem kawm ntawv thiab? Ua koj siab tiag tiag yom, koj niam thiab koj txiv ntshe siab heev as. Nej nyob lub zos twg tuaj pom pob ntawm no? Hauv no lub zos hu li cas? Ua li cas tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Yog li puas tau nrhiav leej tus hlub thiab? Nej yog xeem Hmoob dab tsi ne yom? Yog tsis tau leej tus hlub no puas kam tij laug pab uas nrhiav ib tug hlub rau koj thiab? Yog li ces tij laug xav thov koj tus Facebook los yog tus lej xov tooj na. Fev hu tias Paj Nag Hawj no, npawb yog 92484039. Tus fev hnav ces khaub ncaws zoo li cas thiab ho thaij daim duab zoo li cas? Hnav ces khaub ncaws kawm ntawv los lub tsho loj xiv xiv. Ces yog li ces koj tseem kawm ntawv yom? Kawm mos dab tsi? Kawm rau lub tsev kawm hu li cas? Kawm Xis Npus Hwm yom? Zoo siab ntau na noob na, vam thiab cia siab tias xyoo tshiab 2025 no los txog lawm koj yuav nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav na los. Ua tsaug ntau. Nyob zoo noob xaus. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hav. Npe hu li cas? Ua Paj Kub. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo. Puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm los. Nyob lub zos twg tuaj pom pob no? Nyob Npab Huaj. Npab Huaj. Twb tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Tuaj tau ob hnub no. Puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau laib li. Yog tsis tau laib no puas kam tij laug pab nrhiav tus hlub rau koj? Tau mas. Tij laug, yuav kom tij laug pab nrhiav tau no ces yuav tsum thov tus lej xov tooj los tus Facebook yom? Sau li cas koj tus Facebook na? Ces sau tias Paj Kub Hav, lej xov tooj 0220768262. Qhia tus tiag tiag lawv thiaj hu tau. Tus tiag mas. Ho tus Facebook ne sau ntawv Hmoob xwb los? Sau phas xas Askiv. Phas xas Askiv los? Yuav tsum qhia meej meej lawv thiaj tshawb tau koj. Ua tsaug ntau na. Vam thiab cia siab hais tias xyoo no kuj yog ib lub xyoo zoo zoo thiab yuav tau tus hlub raws lub siab xav no na los. Ua tsaug. Nyob zoo noob xaus. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Npe hu li cas? Npe hu Nas Lis. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 19 xyoo. Puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm los. Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob Hauv Xiav Khuam no nyob Npab Huaj. Npab Huaj thiab yom? Ces koj yog tus noob ntawd tus cov muj thiab los? Wb yog viv ncaus lossis viv ncaus kwv tij na. Viv ncaus kwv tij yom? Tuaj pom pob puas tau nrhiav laib hluas nraug los yog nrhiav laib tus hlub thiab? Tsis tau laib no. Yog tsis tau laib los yog tsis tau muaj no tij laug xav thov koj tus lej xov tooj los yog tus Facebook rau hauv no koj puas kam thiab? Koj qhia rau hauv no yom. Kuv tus npawb yog 02094294398. Kuv tus Face ces sau Nas Lis Loj phas xas Thaib. Phas xas Askiv los? Phas xas Thaib. Phas xas Thaib los? Hnav ces khaub ncaws zoo li cas? Kuv daim phaj pov faib no kuv hnav ua tsho dawb dawb. Tsho dawb dawb yom. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Kws os. Npe hu li cas? Hu Hnub no. Muaj tsawg xyoo lawm thiab? Muaj 16 xyoo. Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm los. Kawm tag los? Tawm ntawv. Kawm tawm yom? Nej nyob lub zos twg tuaj pom pob rau hauv no? Nyob Noom Hej tuaj. Nkauj Hmoob Noom Hej yom? Nej nyob Noom Hej nyob lub zos hu li cas kiag? Noom Khiaum, npab Noom Khiaum yom? Twb tuaj tau tsawg hnub rau hauv no lawm los yog tuaj pom pob ntawm no tau tsawg hnub lawm? Kuv yeej tuaj nyob hauv Xav Vam no kawm Xeem Xuam. Koj tuaj nyob hauv no kawm Xeem Xuam yom? Koj kawm Xeem Xuam tau ho ntev no lawm? Puas tau tiav? Tsis tau tiav. Nyuam qhuav tuaj kawm thiab xwb yom? Tseem tab tom kawm yom? Yog li xav hais tias kawm tiav ces yuav mus ua Xeem Xuam no laib puas yog? Lub hom phiaj kuj yuav li ntawd. Lub hom phiaj yog li ntawd yom? Koj kawm nyob rau lub tab laj qhov twg los yog kawm rau thaj tsam chaw twg? Kawm rau ntawm tab laj Xeem Tawj. Tab laj Xeem Tawj yom? Koj kawm tus hu li cas na? Hu Tshau Ham. Tshau Ham yom? Zoo siab ntau na. Yog li tij laug ntsib koj lawm tij laug xav thov koj tus Facebook los yog tus lej xov tooj rau no puas tau thiab? Koj qhia koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom? Kuv tus lej xov tooj yog 9500, nco tsis zoo mas saib los tau. Ho tus Facebook ne sau li cas? Hnub Kws no. Hnub Kws no los? Ntawv Hmoob xwb los? Yog ntawv Hmoob xwb. Hnav ces khaub ncaws zoo li cas? Hnav khaub ncaws Nplog. Khaub ncaws Nplog xwb yom? Yog li tij laug xav thov koj tshawb koj tus lej xov tooj thiab qhia tus xov tooj kom tseeb tseeb yom? Thov txim ntau na cov phooj cov ywg los yog tsoom saib sawv daws, tos me me tus ntxhais no los yog tus hluas nkauj no nws tshawb nws tus lej xov tooj tseeb tseeb rau nej tso. Nej txawm hais tias nej tshawb tsis tau hauv Facebook los nej thiaj tshawb los yog nej thiaj hu tau nws tus lej xov tooj na. Yog li cas yom? 95009629. Level M ntag los? Yog. Yog li ua tsaug ntau na. Twb qhia lej xov tooj los yog Facebook rau hauv no lawm, vam thiab cia siab tias yuav muaj neeg hu rau koj los yog yuav xyoo no yuav nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav ntag los? Kuj cia siab tos. Thov kom tau tus hlub yom? Ua tsaug. Nyob zoo noob xaus. Nyob zoo. Cas zoo nkaus li kuv twb kheev pom koj lawm los yog neeg sib thooj xwb ne yom? Kheev kheev mas vim tias nyob hauv Phoos Xab Vam no thiab xwb os. Yog li koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Yaj os. Npe hu li cas? Npe hu Paj Ntsais no. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo os. Nej nyob lub zos twg tuaj pov pob no? Peb nyob lub zos Xim Phoos Xais os. Xim Phoos Xais xwb yom? Tej zaum yog li mas tej zaum kheev kheev sib pom lawm yom? Yog kawg. Koj puas tseem kawm ntawv tej thiab? Kuv tseem kawm kawg os. Kawm mos dab tsi los yog twb kawm vib xas xij lawm? Kuv kawm mos 7 os. Mos 7 yom? Kawm Xim Mus Hwj puas yog? Yog kawg. Yog li tuaj pov pob hauv no tau tsawg hnub lawm? Pov tau ob hnub no. Puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau laib li. Yog tsis tau laib no tij laug xav thov tus lej xov tooj rau hauv no thiab tus Facebook puas kam? Kam kawg mas. Ces qhia rau no yom. Tus npawb xov tooj yog 02099322211, ho tus Facebook ces sau hais tias Ab Ntsais. Ab Ntsais no xwb los? Ab Ntsais no xwb. Hnav cev khaub ncaws zoo li cas? Hnav cev khaub ncaws nplog lub tsho xim xoo phu los xim npua. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo noob xaus. Nyob zoo. Xeem Hmoob dab tsi koj na? Xeem Hmoob Tsab. Npe hu li cas? Npe hu Maiv. Nyob qhov twg tuaj pov pob no? Nyob hauv Xa Vam no xwb. Tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj hnub thib ob hnub no. Puas tau laib tus hlub yog li na? Tsis muaj tus hlub nyob tej tus no li. Yog li, yog tsis tau laib tus hlub no tij laug thov tus fev thiab tus lej xov tooj rau hauv no yom? Laib kawg. Li cas? Tus lej xov tooj yog 02028589171. Tus Facebook sau tias Kaus Lim Tsaab. Puas yog? Nyob lub zos twg tuaj? Nyob npab Xim Phoos Xais. Xim Phoos Xais thiab yom? Ua tsaug ntau na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Hav. Npe hu li cas? Hu Paj Yaub no. Puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm mos dab tsi? Kawm mos 7 xyoo no. Kawm rau lub tsev kawm nyob qhov twg? Kawm rau mos Xim Pus Hwj os. Xim Pus Hwj yom. Yog li nej nyob lub zos hu li cas? Peb nyob Npab Nuj os. Npab Nuj yom. Twb tuaj pom pob hauv no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no. Hnub no yog thawj hnub koj tuaj yom? Yog li puas tau laib tus hlub thiab? Tsis tau laib. Tsis tau laib thiab no ces tij laug xav kom koj qhia koj tus Facebook los yog tus lej xov tooj rau hauv no thiab koj puas kam? Laib mas. Li cas? 02096915100. Ho tus Face yog no Paj Yas Love no. Sau li cas na? Paj Yas Love. Tso daim duab sau li cas? Tso daim duab Nav Tshaj Maim. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj os. Npe hu li cas? Nkauj Oo os. Muaj tsawg xyoo lawm? 21 xyoo los. Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Tsis kawm lawm thiab los? Nyob qhov twg tuaj pom pob no? Nyob hauv no xwb os. Lub zos hu li cas? Tim Npab Ncos. Npab Ncos thiab los? Wb kuj yog Hmoob Npab Ncos thiab. Nyob tib lub zos tab sis tsis sib paub yom? Rau qhov tias zos loj loj dav dav ne yom? Zoo siab ntau tau paub tau pom koj na los. Hnub no tuaj ua si pom nrhiav laib tus hlub thiab? Tsis tau laib los? Yog tsis tau laib no puas kam qhia lej xov tooj los yog Facebook rau no, tij laug mam pab nrhiav. Qhia saib. Lej xov tooj yog 5596417, Facebook yog Nkauj Oo Vaj. Nkauj Oo Vaj no yom. Tso daim duab zoo li cas? Daim duab pos fais no ces qhov ncaws xim paj yeeb. Ua tsaug na. Nyob zoo noob xaus. Koj loj siab kawg yom. Muaj tsawg xyoo? Muaj 20 xyoo. Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Kawm tas los? Nyob qhov twg tuaj pom pob no? Nyob hauv Phoos Xab Vam no xwb thiab. Muaj tsawg xyoo lawm koj na? Kuv muaj 20 xyoo. Yom, lub npe hu li cas ne yom? Kuv lub npe hu Nkauj Hli os. Nkauj Hli no yom. Xeem npoo dab tsi? Xeem Hmoob Vwj os. Hauv lub zos hauv Phoos Xab Vam no no hu li cas nej lub zos na? Peb nyob Phoos Xab Vam. Phoos Xab Vam no yom. Twb tuaj pom pob ntawm no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no hnub thib ib. Hnub thib ib yom. Hnub no xiab peb lawm tab sis koj hnub no koj mam li tuaj yom? Kuv nyuam qhuav tuaj hnub no. Puas tau nrhiav laib tus hlub yog li? Tseem tsis tau laib os. Tsis tau laib yom. Txawm laib rau hauv siab los tsis qhia yom, kav liam yom. Tsis tau laib li. Tsis tau laib yom. Yog tsis tau laib no thov tus lej xov tooj thiab tus Facebook rau no puas kam? Tus Facebook yog Nkauj Hli Vwj os. Nkauj Hli Vwj tab sis tus npawb tsis nco qab. Tsis nco qab tus npawb yom. Yog li tso daim duab zoo li cas koj tus Facebook na? Tso daim duab hnav qhab ncaws Hmoob. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog xeem Tsab os. Nyob qhov twg tuaj ncig ua si ntawm no? Nyob tom xeev. Nyob tom xeev yom. Twb tuaj ncig ua si hauv no tau tsawg hnub lawm? Tuaj nag hmo thiab hnub no. Puas yog? Yog li tuaj ncig ua si no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Lom zem thiab yom. Puas tau muaj tus hlub zoo zoo thiab? Yuav luag muaj yom. Yuav luag muaj. Txawm muaj thiab tsis muaj los tsis ua cas yom, luag hais tias nkauj tso tshav nraug tso nram ua ntej xwb yom. Yog li thov txim txawm hais tias muaj tus hlub lawm thiab tsis tau muaj los thov txim qhov no mas tseem yog hluas nkauj tsis tau ua luag hais qaib tsis tau los ntshav ntsej muag tsis tau los ntshav ntswg ces kom nws los txhob xav li cas thiab yom. Ces tsuas yog peb thaij ntxhais Hmoob zoo nkauj xwb ces thaij koj me ntsis rau hauv no na. Xav thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook puas tau ne yom? Laiv koj, kuv tus Face sau tias Suab Cua xwb, ho kuv tus npawb xov tooj yog 988267334 os. Ua tsaug na.